de Chicken Gun versión, ver- versión 2.9.0. Eso me lo acabo de instalar y tengo los jefes. O también lo ha entregado un monstruo, que es este. Eso lo ha entregado, pero el Chicken Gun lo ha visto. De Santa Wars, de Santa Wars le han entregado este. Y en Chicken Gun también lo ha entregado este. O también entregaron las caritas o el skin. Mira, entregó la carita que el pollito Yugi.